Автор переходит к второму деянию, которое совершили ваххабиты в своём труде. Обвинение в многобожии мусульман на земле двух святынь. Разрушив купола и могилы сподвижников и праведников, Ибн Абдул-Ваххаб не успокоился на этом, а начал обвинять в многобожии прихожан двух святынь. Он говорил, что они приобщают сотоварищей Аллаху. Отсюда слова Ибн Абдул-Ваххаба, цитата: «То, что мы запрещаем в двух святынях, также в городе Басре и Аль-Ихса, является многобожием перед Аллахом». Ни один из современников Ибн Абдул-Ваххаба, ни один из шейхов никогда не говорил, что страна двух святынь борется с исламом и противится исламскому призыву. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Аш-Шейх аль-Муджаддид Мухьаммад ибн Абдул-Ваххабан дуьхьал бевлла нах, тӀаккха цуьнца мостагӀалла лаьцна бидӀат охӀлунах болу, цара даиман дуьйцучунах ду, цо шен заман чохь кешнаш тӀехь йина йолу гӀишлонаш юхайора, зераташ дохадора бохуш. Цул хьалха оцу кепара дерг цхьаммо дина а дацара, тӀаккха иза цо юкъадаьккхина бидӀат дара аьлла. Делахь вай хьовсий, цул хьалха оцу кешнаш тӀехь гӀишлонаш я мегаш ца хиларна деана хӀума а дуй техьа вай динехь? Я и кешнаш тӀехь йина йолу гӀишлонаш цхьаммо йохийнийрий техьа цул хьалха? Уггар хьалха вай элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, даьхкина хьадисаш ду. Церах цхьа хьадис ду Сахьихь Муслим чохь деана, Джабир ибн Абдуллас дуьйцу, АллахӀ реза хуьлийла цунна: «نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يجصص القبور وأن يجلس عليه وأن يبنى عليه». Ва элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, нахьи динера каш барза. Иза кечбан гипсций, масалан, штукатурка яра хуьлийла иза, я муьлххачу агӀор гипсца и каш барза чӀагӀбеш кечбара, иза Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьарам дина дара. Оцу каш тӀе охьахаа а хьарам дина цо, иштта оцу каш тӀехь гӀишло ян а хьарам дина. ХӀара хьадис Сахьихь Муслим чохь деана ду. Иштта кхидолу хьадисех ду, вай элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, Абу аль-Хьайяж аль-Асадис дуьйцу, ша Ӏалис, радияллаху Ӏанху, цхьана гӀуллакх эцна вахийтинера, цо шега элира баха: «ألا أبعثك على ما بعثني عليه رسول الله صلى الله عليه وسلم». Ас хьо вохуьйтуш ву хьуна, Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, со вохуьйтучу хенахь суна дина долу омарца. Иза хӀун дара? «ألا تدع تمثالا إلا طمسته». Ахьа цхьа а цӀу юьтур яц аьлла, иза дӀаяьккхина а бен, дӀакагйина а бен. «ولا قبرا مشرفا إلا سويته». Я цхьа а ахьа лакхадаьккхина долу каш дуьтур дац, и каш дӀашардина а бен. ТӀаккха кхечу хьадисангахь дуьйцу, иза Сумамат ибн Шуфайс баха, шаьш цхьана заман чохь Фадалат ибн Ӏубайдица Рум пачхьалкхахь, Рум латтана тӀехь дара шаьш. Шайна юкъара цхьаъ дӀакхелхинера, и дӀакхелхинчу хенахь цуьнан каш барза, Фадаласа дӀашарбе аьлла омар дира баха, вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дина омар дара иза аьлла. Пайхамара шен хьадисангахь ма-аллара: «سووا قبوركم بالأرض», аьлла. Шайн кешнаш латтанца дӀашарде аьлла. Цу хьокъехь Ӏеламнаха хьахочу хенахь дуьйцу, дукха лакхадаьлла долу каш иза дӀашардан дезаш хилар, хӀокху цхьа ша хиллал барзабан мегаш ду, амма кхин сов баккха мегар дац аьлла дуьйцу Ӏеламнаха. ТӀаккха цу хьокъехь Ӏеламнахагара деанарг вай хьаьвсича, и кешнаш дӀашардар хуьлийла и дуьйцуш дерг, я уьш церан барза хьал баккха мегаш ца хилар. ТӀаккха цу хьокъехь иштта Халифатул Ӏаббасия волчу хенахь Ал-Мутаваккил бохуш волу, хиджри кхоалгӀачу бӀешераш чохь хилла ву иза. Цо омар динера баха, Ӏали кӀант, радияллаху Ӏанху, Хьусайни каш дохаде аьлла. Иза дохаде аьлла омар динера цо баха, ай, тӀера гӀишлонаш йохае дӀаяха аьлла. Цул тӀаьхьа цо омар дира боху, кхул тӀаьхьа кхуза веана волу стага, оцу каш тӀе веана волу стага ша иза чувуллур ву аьлла. ХӀунда аьлча наха бидӀаташ леладора хӀоцунах авлияашийн кешнаш тӀехь, тахана вай заман чохь иза лелош ма-хиллара, хьатта дин чуьра аравоккхуш йолу къинош цхьаьна леладо. ТӀаккха кху меттахь Ал-Мутаваккил бохуш хилла волу, Ӏаббасия заман чохь хилла волу халифа ву-кх иза. Цо, масалан, ахь ойла е, Хьусайни каш дохаде дӀадаккха аьлла хилла-кх цо, оцу тӀехь йина хилла гӀишлонаш йохийна дӀаяха аьлла хилла цо. ТӀаккха иштта цу хьокъехь и кешнаш, нагахь санна оцу кешнаш тӀехь йина гӀишлонаш елахь уьш йохо езаш хиларна, хьатта имам Муслимса ша дийцина долу, хьадалийна долу хьадисангахь, ТӀаккха иза Джабирс дийцина хьадис ду-кх иза. Оцу хьадисан имаму Навави шархь дечу хенахь, имаму ШафиӀи къамел хьадало, имаму ШафиӀис шайн Ал-Умм олуш долу жайни чохь аьлла долу, иза хӀун дара: «وقد رأيت من الولاة من يهدم بمكة ما يبنى فيها». Имам ШафиӀис боху, шайна Маккахь гира куьйгаллехь болуш болу амирша, цара кешнашкахьа йина хилла йолу гӀишлонаш юй, оцу кешнаш тӀехь йина йолу гӀишлонаш. Уьш йохош гира шайна, «فلم أر الفقهاء يعيبون ذلك». Суна ца гира Ӏеламчу наха иза, оцу хьокъехь нахьий деш, иза ца магош цара ца гира шайна. Цара инкарло еш ца гира шайна, боху имаму ШафиӀис. Иштта кхиболу Ӏеламчу нахегара имам ШафиӀи мазхабехь болуш болу, цераха имам ШафиӀи мазхабехьа муджтахӀид лоруш волу ал-Имамул АзраӀи бохуш ву. Цо аьлла-кх, имаму ШафиӀи мазхабехь, вай деккъа имаму ШафиӀи мазхабехь ду шуна вай хьахош дерг, кхиболу Ӏеламчу наха аьлларг ца дийча, иза цхьаболчара аьлларг. ТӀаккха имаму ШафиӀи мазхабехьа толийна дерг, нийсох дерг, иза кешнаш тӀехь йина хилла йолу гӀишлонаш, муьлхха а кешнаш тӀехь хуьлийла иза йина йолу гӀишлонаш, уьш йохо езаш хилар ду аьлла. Муьлхха а аьлла хӀунда хьахийна цо? Цхьаболу Ӏеламчу нахегара, иштта имаму ШафиӀигара а деана, цара къастам беш хилла оцу шена тӀехь гӀишлош еш йолчу кешнашах. Цхьадолу кешнаш муха ду? Уьш ша мел болчу бусулба нехан массеран латта долуш долу каш ду-кх иза, общий олу цунах, общий территори йолуш. Масалан, вай юрташкахь ма-хиллара. Иштта меттахь дина долу, оцу каш тӀехь йина йолу гӀишло, иза оцу тӀехь и яр хьарам ду, иза коьртахь волу, масалан, тӀехӀоттийна волу куьйгаллехь волу амирс, цо иза дохо дезаш хилла аьлла олуш хилла цара. Амма цхьамма стага шен латтана тӀехь, шен собственность ду-кх цуьнан, оцу шен латтана тӀехь цо, шайн цхьа гергара стаг велча, и дӀа а воьллина, оцу тӀехь цо гӀишло яхь, оцу тӀехь и гӀишло яр карахӀат ду олуш хилла цара. Иза карахӀат ду олуш хилла. Амма и мегар ду олуш цхьа а ца хилла, мел кӀеззиг дерг цу хьокъехь аьлларг иза карахӀат хилар хилла. Иза муьлхачу бахьанца олуш хилла, нагахь санна и каш тӀехь гӀишло еш хилча, иза хаза дан гӀерташ лелош хӀума долу дера, керста нахах тарбалар хӀума долу дера цигахь. Иштта, масалан, велла волу стага иза хьаштонехь вац дуьненан хазаллагахь. И каш цунна хӀара дуьненахь хӀинца дӀаваьлла воцу санна дита дезаш, дита ца мегарна гойту цо. ТӀаккха кхиболу Ӏеламчу наха цу хьокъехь хӀун аьлла хьуна аьлча, хьатта Ибн Хьаджар ал-ХӀайтамис хӀун боху цу хьокъехь? القول المعتمد хӀун ду боху цу имаму ШафиӀи мазхабехь, ал-муӀтамад долуш долу дош, шена тӀетовжуш волу, чӀогӀа ваха долу дош, иза كما جزم به النووي, имаму Нававис иза цу тӀехь хадам бина ма-хиллара, тӀаккха шайн Шархь ал-МухӀаззаб бохуш долу жайни чохь. Иза حرمة البناء على المقبرة المسبلة. Иза вай хӀинца хьадийцина хилла долу, ша мел болу нах дӀабухкуш болу общий латтана тӀехь долу кешнашкахь гӀишло яр хьарам хилар. Иза хьарам хилар. ТӀаккха فإن بني فيها هدم боху, хьажал. فإن بني فيها, оцу каш тӀехь цхьа гӀишло яхь, и каш дохийна дӀадоккхур ду боху цо. Ай, бусулба нахана тӀехь ду, бусулба куьйгаллехь болчарна тӀехь ду и каш дохийна дӀадаккхар. ولا فرق في ذلك بين قبور الصالحين والعلماء وغيرهم боху ахь, ойла е. Башхалла яц хьуна, авлияашийн кешнаш тӀехь хуьлийла иза, я Ӏеламчу нехан кешнаш тӀехь хуьлийла иза, я кхиболчу бусулбачу нехан. Башхалла яц хьуна, муьлххачун каш тӀехь динарг санна гӀишло йинехь, иза йохийна дӀаяккха езаш ю хьуна боху Ибн Хьаджар ал-ХӀайтамис. Иштта кхачаме ма дара вайна боху Ӏеламчу наха нахьий динчу хенахь, имаму ШафиӀи каш тӀехь купол йинчу хенахь, цхьа могӀан купол йина хилла, и йинчунна нахьий дина хилла цара. Цара цунна иза ца магийна хилла. Иза а кхачаме дара вайна боху Ибн Хьаджар ал-ХӀайтамис. ТӀаккха кхунах вайна билгал долу хӀара вай доцца хьахийна ду шуна. Доцца хьахийна ду имаму ШафиӀи мазхабера цхьаболу Ӏеламчу наха аьлла дерг. ТӀаккха кхунах вайна билгал долуш дерг хӀун ду? Мухьаммад ибн Ӏабдул-ВаххӀабал хьалха оцу кешнаш тӀехь гӀишлонаш ян ца магар билгал дина вай элча уггар хьалха, Ӏалайхиссалату вассалам, масех хьадисангахь. Иштта Ӏеламчу нахигара деана, пайхамар сахьабашкара деана, цара хьатта лакхадаьккхина долу каш цхьаьна дӀашардайтина хилар. Каш барз буй, иза а цхьаьна дӀашарбайтина хилар. Амма гӀишлонаш уьш муххале а имаму ШафиӀис ма-аллара, иштта, тӀаккха, меттахь Ибн Хьаджар ал-ХӀайтамис ма-аллара, имамул АзраӀис ма-аллара, гӀишлонаш ма муххале а йохийна дӀаяха езаш ю. Уьш а йохийна дӀаяха езаш ю. والحمد لله رب العالمين.